nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Shayi Lap Mai Htoi Nu Pan kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. 28 lang na KBC Music Ningbaw Ningla Sharin Hpawng galaw nga ai shiga. KBC Music Magam Dap kaw na woi awn ai 28 lang na Music Ningbaw Ningla Sharin Hpawng hpe 2025 ni Oktoba 21 ya kaw na 27 ya shani du hkra, Puta-u ginwang, Mali Suk Ngai buga nbu baw mare hta galaw nga ai lam chye lu ai. Masa lam amyu myu a majaw, hpawng hpaw lamang hpe Oktoba 22 ya shana maga hkying 6 ten hta KBC ningtau amu madu Rev. Dr. Lahpai Zau Ra a tsatsam mungga hte tau hkalum lamang hpe Jau Man ginwang buga hpung ni a kahkrang lamang hte rau sharin hpawng hpang wa lu sai re. Sharin hpawng hta sharin sara ni hte sharin ginhpan ni gaw Music Education ga baw hpe Sara Gun Htang Daniel Lanu, Music Ministry ga baw hpe Sara Buidaw Hkawng Lum, Worship Leading ga baw hpe Sara Num Bawm Waw Tau Nyoi, Choir Leading ga baw hpe Sara Shi Soi Hkawng Zau ni sharin ya nna, jahpawt shani hte shana shagu na mahkawn shakawn nawku daw jau Praise and Worship lamang hpe Yung Ngwi Ninghkring Awng La Su woi awn ai mahkawn hpung hte Standing Lamp Band ni shang lawm daw jau nga ai lam shiga na lu ga ai. Mayak lam amyu myu a lapran sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte shawng lam hta matut galaw sa wa na lam hpe KBC Music Magam Dap hpaw awn Rev. Hkang Hti Jung Ram ning nga tsun ai. Dai ni KBC Music Magam Dap kaw na woi awn let, 28 lang na KBC Music Ningbaw Ningla Sharin Hpawng hpe anhte Pudau ginwang Mali Sut Ngai buga hpung kaw, anhte ni 21 shani manam tsup rai na, anhte 27 pra ngu na anhte galaw da ga ai. Rai yang, dai ni anhte ginwang shagu hpe saw rai na anhte galaw shaloi, dai ni mungdan n ngwi n pyaw dan hta anhte ginwang law malawng gaw n lu du ai, ginwang sanit matsat hte rai na anhte ni shamu taw ga ai ngu. Bai na anhte dai ni Music Ningbaw Ningla Sharin Hpawng gaw, shawai na hte gaw lai mi laklai wa ai, laklai wa ngu gaw, dai elective grau na garan na sharin na hpan ni hpe n shalawm ai sha grau na buga hpung gaw, kaja nan choir hpe gara hku woi na, bai na, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hta garai masa lam ni, kaning re lam ni hpe chyawm jahkum tsup ai lam ni, sharai shating ai lam ni, dai ni Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai gaw dang du ai nawku daw jau lam byin dai hkra anhte gara hku sa wa na ngu lam hpe, chyawm sharin hkaja let nna galaw nga ga ai, ngu na ma tsun dan yu. Bai na anhte shawng lam masing gaw anhte dai ni KBC a hkringhtawng hpe dagraw let nna dai ni n shut n shai jaw hkrak ai hku Karai Kasang hpe nawku daw jau lam hta, jaw hkrak hku nawku daw jau sit shang lu na matu hte, grau na ladat nnan hkrak ai, ladat nnan hte rai na anhte Karai Kasang hpe sit shang nawku daw jau ai maga de sa wa lu na matu yaw shada ga ai. Moi galaw ai hta dai ni galaw gaw, grau rawt jat galu kaba wa ai, ndai ladat ni hte prat masa hta hkan na galai shai ai lam hpe yu rai na chyawm, shakut sha let, galaw lu na matu anhte yaw shada ga ai. Htaning htaning gaw grau na laklai lam ni mung anhte matut nme sharin chyin sa mat wa lam ni law law nga ai, ngu hpe tsun dan mayu ai. KBC Hkristan Dinghku Komiti ni hpyen yen kawan ai shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap Hkristan Dinghku Komiti ni gaw hpyen yen hpyen hprawng ai lam amyu myu a majaw, ru yak hkrum lai wa sai mung myit sinli, ginwang masum de na Hkristan dinghku nkau mi hpe sa du kawan n-gun jaw zinlum ai lamang hpe, 2025 ning Oktoba 19, 25 ya laman galaw lai wa sai lam chye lu ai. Kawan da lu sai hpyen yen Hkristan dinghku ni gaw, Mungmau ginwang, Kuhkai ginwang hte Sanmung ginwang ni rai nga ai. mung myit sinlin, hpyen yen Hkristan dinghku kawan ai hkrunlam hta shang lawm ai ni gaw, Sara Num Latung Bawng Lum, Hkristan hpaji magam dap hpaw awn, Dr. Lagyawm Bawm Lui, KBC ELDD hpaw awn, Dr. Lahpai Nang Zim Htoi, komiti lihkam, Sara Num Hung Lum Bawm Sawng, komiti malawm, Sara Num Ja Dup Ja Nu, komiti malawm hte Rev. Gun Htang David Brang Gam, komiti malawm ni shang lawm ai hte kabu gara kawan n-gun jaw zinlung ai lam galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. Ya teng kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Lawu ga ginwang a 36 lang na kasa zuphpawng galaw nga ai shiga. 36 lang na Lawu ga ginwang a kasa zuphpawng kaba hpe 2025 ning Oktoba 23, 26 ya laman Lawu ga ginwang Ziun buga hpung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Grau kaba ai amu ngu ai ga baw npu hta, buga hpung shagu na kasa ni du zup let, Hkristu shatsam da ai ginwang a sasana hpe myit lawm hkum lawm bawng ban nga ai lam shiga na lu ga ai. Ziun buga hpung kanu kawa ni kaw nna du sa wa ai ginwang a ningbaw ningla ni hte buga hpung shagu de na kasa ni hpe Wunpawng htunghking shat lit gun jaw let, wunli jawm hkam la lu sai lam matut chye lu ga ai. Waimaw ginwang buga Hkristan hpaji hpaw awn ni hte Hkristan dinghku lihkam ni a atsam shajat sharin hpawng galaw la lu sai shiga. Waimaw ginwang Hkristan hpaji dap kaw na woi awn ai hte, buga kata na Hkristan hpaji hpaw awn ni hte Hkristan dinghku lihkam ni a sharin hpawng hpe Oktoba 11 ya shani Mangwun buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam, Waimaw ginwang muna hpaw awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box hte hpung ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.